King api, sindian taya ing Sirio Pascual, simbulu ne ning i Kristo ya ing sala na ning yatu, kaybat ipasiag ya ing Exultet, ing pamipasiag king pangasubli nang mebie ning Ginu. At kaybat na nita, pakiramdaman tala reng pamamasa, epistola at ebanghelyu, ibayu tala ring kekatamung pangaku anyang binyag, bendisyunan tamu ing api, at idaun taya ing Santa Misa. Bendisyunan tamu ngeni ing api. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api. Palablaban mu kami king bayung kapanayan. Pasalan mu la ring kaisipan mi, kaniting kapagmasusyan king kaligtasan, layun mu kaming idala misan a aldo, king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. I Kristo napun ampon kasalukuyan, ing kamumulan ampon ing kawakasan, ing Alpha at ing Omega, kayangan ing sablang panaun at ing alang angga, kaya miyabie ing ligaya ampon upaya, king balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, sindian yu la reng kandila yu keni. Lumapit kayu pu keni, sindian yu la reng kandila yu. Yung nagdadala ng lamp. Kaybat pumunta na kayu kareng luklukan yu. Ing sala nang Kristo. Salamat, Dios. Ngeni pu gampanan taya ing pamipasiag king balita ning Paskua. Exultet. Magsaya kayu, ikayung upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kayung mipnung tula, sablang makapadurut king trono ning Dios. Atyu pa ne ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa, magsaya ka, o lindung banal a Iglesia. Kulisak kayung mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikan nang dalit ning mabilug a balen ning Dios. At ikayu, pakamalan kung kakaluguran, a keti pakatalakad miyaslagan kaniting banal a sala, makisanmetung kayu kanaku king pamanigapu king Dios, ba neng pagkalaman ining talasuyu nang e matampa, king grasyang midalit kapurian king kayang Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, ing purian ya kambe ning mabilug tamung pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo, king kapamilatan ning mal nang daya, at ya ing memayad king alang angga tamung Ibpa, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing pesta na ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king kayang daya mipabanalan la ding sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan, ing balen na ning Israel king pangalipan, tinaid me at delakit king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, nung kapilan mu la liligtas ding sablang sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, pabalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kasalanan, at mibangun yang mipnung tagumpe king kayang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, panatpusan ing metung alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, mengaintulid kami king talapanatpus a saridegulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, inyang ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan ing masusi nang daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati ne sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag e lalbug pitasa, dasnan ne sanang milalablab iting kandila. I Kristo tala na wari ning munag a sinubling mebie, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, angga king alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing kayang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing kayang sariling Anak, ban maging talapangabus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Lukluk tamu pu ngeni, patdan yu ring kekayung kandila. Makiramdam tamu karing pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulalan, lelangan ne ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad, ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman, atin kalalumduman, at ing Espiritu ning Dios, gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawa nang aduang dake ing danuman, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi, at selisyan ning abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios inaus neng labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub. At ita pin ing mepalyari." Ing labuad misibutan nang tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun at kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul, panibalan na ing aldo, at ing malati kareti, panibalan na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua. At iti pin ing mepalyari." Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la, ngana, "Pasipamunga kayu, magparakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malat. At magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, "Palto na la ning labuad ning sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau, kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayatmalatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios, lelangan ne ing tau, kalarawan na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lalaki at babai, lelangan na la. Ing Dios, pepanuanan na la at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayatmalatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atsu babo ning kabilugan na labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad, at ing egana-ganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios, inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo, king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at ing sablang dapat na sukat pagtiwalan. Kaluguran na ing hustisya at katuliran, at king lugud na ing labuad keya yang kakapmuan. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King amanu na ning Ginu melalang ya ing banua, at ning sablang batuin king kayang pangisnawa. Titipunan na ing danum ning dayat malat, antimo wari lululan karing balat. At ing mangalalam a danuman, antimo lang titingal. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Nuan ya ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing Ginu makalawe ya ibat banua, ding sablang anak ding tau akakit na la. Ing grasya ning Ginu mipnu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu mipnu ya ing yatu. Ing kaladua mi, manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampon kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sana mandatila, anti ning pamanalig mi, bibili mi ngan keka. Ing grasya ning Ginu mipnu ya ing yatu. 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 Manalangin tamu. O alang anggang Dios, a lubus mayupaya, makapagmulala king pamaglalang mu king kaayusan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad ding Israelita, at ika naman, itas me ing tukud mu, at iyatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me ban ding Israelita midinan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampo ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pasake kareti. At potang ikua ku ne ing adaig a sikanan ning Paraon, ampon ding karu nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a sias a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya at pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralamdum ya ngeni ing biga, at ing bengi kuanang milabas, e ra ikuang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin, ibat king aslagan kabukas, at ing dayat malat malyari yang gabun a malangi. Inyang mesagsag yang makanyan ing danum, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan, at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraun, ding karu nang panggera, at ding sundalus na apakasake kareti, tinutul la karela libutad ning dayat malat. Inyang menagsimula na, ing Ginu bityawan ne ibat king balamu asyas sayapi at biga ing ehersito ra ding tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit lang parulang ding karung panggera, at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras ta na karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Ehipto." "Inatyat me ing gamat mu babo ring dayat malat," nganing Ginu kang Moises, "ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto, at karing tau, at karing karu dang panggera, ampon karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu bilusuk na la king libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera, at ding sundalus dang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraun, a tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat, metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita ikua ra nang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi, kabang ing danum antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke ra ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksyan ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto, at ing balen miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mipnung kaligayan, ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mipnung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing maging kaligtasan ku, ya ing kanakung Dios, pupurian kami, ya ing Dios nang Ibpa ku. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Ing Ginu metung yang matapang a gerero. Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pinili karing opisyal da ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Mitakpan la king pangamagsakubli ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya at makamalya. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu at gewa meng pagkarinan ing santuaryo. O Ginu, at elakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu ya ing mag-ari, manggaman king alang angga. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang minsan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan a babiebie. Damdam ka, at pagaralan mu ing ulaga ning beluan Israel. Bakit pin atin ka ngeni king labuad ding kasalang mu? Tutua nang tutua king labuad da ring dayuan. Miyayawa wari king dungis da ring mete. Kabilang na wari karing durulung king Sheol. Ing sangkan yat e aliwa nune ing paminggulut mu king sibul ning kabiasnan. Nung tinuntun ka mu sana king dalan ning Dios, sana ikua mung mibibie king kapayapan a e mapupus. Pagaralan mu nung nukarin malyaring matuklas ing kabiasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nukarin atyu ing kekaban da ring aldo, nung nukarin ing bie, ing sulu ring mata, at nung nukarin mandatila ing kapayapan. Dapot ninu na mu pin ing mekatuklas king karinan na, at ninu na ing mekalub king kayang simpanan pibandian? Dapot itang makibeluan king sabla-sabla, ya ing makibalu kaya, at ikua neng atuklasan pekibaluan king sariling kaisipan na. Ya itang minye tetagan e lang angga king labuad, at kitmuan ne karing animal a makibitis a tsapat. Ya itang padalang sala at iti miraras. Ya ing mamaus king sala ban magbalik, at iti migagalgal mamintu kaya. Ding batuin saslag lang mipnung ningning, king oras a mitakda karela. Nung ila ausan na la, makibat la, "Atiu kami keni." Masaya lang babie ningning alang-alang king karelang miglalang, "Iti pin ya ing Dios mi." Alang aliwang apakisimpara kaya, ya ing tatalan king sablang kabiasnan, at keya yang dekayanan kaniti ing talasuyu nang i Jacob. I Israel a binan nang pakamalan, makanyan ing dininan dalan linto keti king labuad, at makisalamuha busal da ring tau king kabiasnan. Ya ing libru ding kautusan ning Dios, ing batas a mipairal kapilanman. Ding tutupad kaya, mie la. Ding painggulut kaya, mangamate la. Magbalik na ka, Jacob, at kaulan me. King kayang aslag, lumakad ka king sala. E mu babie king aliwa ing dangal mu, at ding katuliran mu king bansang e mu kabaluan. Israel, mapalad tamu. Uling ing makaligaya king Dios, milantad kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang panibayung bie king kaladua. Ing tuntunan ning Ginu matatag ya, king taung alang balu, kabiasnan ing babie na. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ding kautusan ning Ginu matulid la, king pusu ning tutupad karela babie lang tula. Ing yuyutus ning Ginu malino, babie sala karing mata. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ing takut king Ginu dalise, at manatili kapilanman. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, at makatuliran la ngan. Ginu, kekami la tupan ding amanu Buburian lang maigit pa king gintu, maigit pa king dalise gintu, ding amanu a maigit layu mu kesa king pulut panilan, maigit pa king pulut panilan a kayak akua. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan me ing banal a kapulungan mu king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu lubus mi bayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karing Roma. Kapatad, magkagalang akalingwan yu na king kanitang mebinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mebinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban keta, nung makananu yang mipasublian mete i Kristo, king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mete pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan, misan mu at para karing sabla. Inya ing bie a kayang ikabibie kekatamu, pamibie-bie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Alleluia, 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 alleluia. Ing gamat nang wanan ning Dios, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtan ne ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasiag ding dapat ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ning Sabat, inyang bandang ganing aldo ning mumuna nang aldo ning paruminggu, i Mariang tau Magdala ampon itang metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud, mika masikan a ayun, ampat ing anghel ning Ginu tinipa ya ibat banua, at peparagus neng leko ing takap ning kutkutan, saka ne liklukan iti. Ing lupa nang maslag yang antimong kildap, at ing barung makaba a susulud na maputi yang anting niebe. Ding guardia menigalgal la king takut, king pangatakutan dang e mu nanu inyang ikit de, mengabulagta la balamu wari mistula lang bangke. Dapot ing anghel migsalita ya at ngana karing babai, E kayu sukat mitatakutan, balu ku panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti, uling sinubli neng mebie, antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni, lawan ye ing pibilianan da kaya, kaybat marapal yu lang puntalan ding kayang alagad, at ibalita yu karela, Sinubli neng mebie at ngeni muna ne kekayu, dasnan yu ne karin Galilea, karin ye pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti. Miayo ing takut da at maragul a tula. Ring babaing agad-agad lang meko king kutkutan, at mila-ila ban pamalitanan da la ring alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus, at ngana karela, Kapayapan. Ding babai linapit la kaya, at siniklod la, at simban de, at pengaul de bitis. Sinabi nang Jesus kanita karela, E kayu tatakut. Sulung, munta kayu karing kapatad ku at sabian yu karela, ing sukat lang munta Galilea, akit da ku karin. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter pu kekatamu ngan. Ining benging pekabanal, ining benging pekamasaya, mekad migit pa keng Paskung pangabait. Uling ing inumpisan tamung Eukaristia, pamailasa kamatayan, pangasubling mebie, balamu yang gewa tamu nandin. Mitipun tamu keng lual, e binang madalumdum, binindisyun tamu ing api, at ditak-ditak lalakad tamu tutukyan ing sala. Sinindian tala ring kekatang kandila, kang Kristo ya ing sala. Kareng pamamasa, ditak-ditak, pamalino da. Atlu la mu pu, apat, pati ing epistola ing ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma, pero pitu la talaga. Ditak-ditak, pemalino na ing gamat, pepasala da ring pamamasa ing kimut ning Apung Ginu manibat king pamaglalang na king yatu, pamagligtas na karing balen Israel, pamiparala na king Ginu tamung Jesucristo, pamanyubli nang mebie, pangalako ning batu, pamamie nang kapayapan kekatamu. Balamu ining bengi ngeni, metung yang ditak a panaun, a nung nukarin ing Ginu ala yang patugut king kasaysayan na ning tau, liligtas ne ing yatu. Anya pin, ini ing pekabanal at pekamasayang diling bengi king kekatamung kasalpantayanan. Ing Exultet, papasyag na ating bie, lipat na ning bangke. At ing alang anggang bie, sumagid na ning bie keti king yatu. At ita, pepakit na ning Ginu tamung Jesucristo. Bakit masaya ya iting bengi ngeni? Bakit maulaga iting bengi ngeni? Kasi, papakit ne ning Dios kekatamu ing metung mung parasan ning bie tamu. O atin tamung kanya-kanyang parasan. Tumipun kung makanining ulaga, patalakad kung makanini, sali kung makanini, makipagkaluguran kung makanini. Atin tamu ngan mangangalating parasan. Dapot ing metung a parasan a bubulalag na ning kabengian iti, yapin ing pagsadyan taya ing tutuking bie. Magsadya tamu para king alang anggang bie. Uling ining alang anggang bie ngeni, bisni ne ning Ginu tamung Jesucristo king kayang pangasubling mebie. Ing kayang pangasubling mebie, bibie ne anting grasya kekatamu, ban paninapan taya ing alang anggang bie. Pagsadyan taya ing alang anggang bie. At metung ya ing pekaepektibung diling pamagsadya king alang anggang bie. Mangadi, manalangin, mangadi, ikanta ya ing pangadi, iyagkas ya ing pangadi, gawan ya ing pangadi. Uling itang pangadi, tungkul ya keng parasan tamu, alang anggang bie, at itang alang anggang bie ngeni, maligaya ya. Glorious life ya ing pangaku na ning Ginu tamung Jesucristo. Obat asahan taya nung mangadi tamu, nung idiretsu taya ing bie tamu, obat ibie ne ning Dios kekatamu itang maligayang bie a ita? Kasi mebinyag tamu. Bininyagan tamu. Ngeni pu buri keng yusplikang bagya mu, itamu ngan mebinyag tamu. Anyang mabinyag tamu, kalupa na ning sasabian nang San Pablo keng sulat nang karing tau Roma, anyang mebinyag tamu, balamu mekiagum tamu kang Kristo, tinipa tamu king kamatayan, at sinubli tamung mebie. Makanita ing binyag. Lalako na ing kekatamung kasalanan, daralan na katamu ketang aliwang lebel a bie. Nanu ing klaseng bie? King anak na katamu ning Dios. Sons and daughters of God. At iti ya ing grasya na ning Easter, ning pangasubling mebie, ing biayan taya ing kekatamung identity anting bininyagan. Nung makananu ing denasan nang Kristo, makanyan ya ing bininyagan. Nung mete ya king kasalanan, subli yang mie king alang anggang bie. Makanyan ya ing parasan, ing bie, ing kimut, ing ugali, ing pangadi na ning bininyagan. Keng binasa tamung ebanghelyu, ing Ginu sinubli yang mebie. Ing mumuna nang gewa ning anghel, tinipa ya ibat banua, leko ne ing batung makatakap. Ing panaun na ning Easter, at ing bie tamung bininyagan, maglako batu a makasulpak, bibie dalumdum keng bie tamu. Bang kanita makapangisnawa tamu, ilako taya itang batu. Mabayat la reng batu, ne? Nung ing batu atyu ya keng pusu mu, mabayat ya, masyas ya, maskup ya. Ing ebanghelyu, sasabian na, bayu ya linwal king kamatayan, milako ya ing batu. Bisa kang mikabayung bie, lawen mu reng batung sasagabal keng bie mu. Ngara pin deng aliwa, minsan atin tamung obsession keng kekatamung possessions. Neng minsan oreta reng tatakap keng bie tamu, maging pabayat anti la mong batu. Kakadua, ing ebanghelyu sasabian na, menabilin ya ing anghel kareng aduang babai. Puntalan yu retang alagad ku. Sabian yu karela, ipamalita ye ing ikit yu. Pepaluban no kasi keng Luke, be, ikit da ing imalan. Ipamalita yu munta la king Galilea. Anyang papunta no kareng alagad deng aduang babai, selubungan nong Jesus. Nanung buri nang sabian nita? Ing pangasubli nang mebie, ing kayang pangamate, e no likuan. Nune king pamamulayi da, king pamaglakbe da, king pamagsadya da king bie, sasalubungan no ning Ginung sinubling mebie. At nanung binye na kaya karela? Kapayapan. Maging panatag kayu. Maging masaya kayu. Yaku ini, e da ko lakuan. Mikit-ikit tamu king Galilea. Nanung pekibat da dening babai? Nanung gewa da? Akilala de ing Ginung sinubling mebie. O ini pa pu ing paganakan na ning bengi ngeni. Ninung kikilalanan tamung Jesus? Ing Jesus mung makapaku, ing Jesus mung sinubling mebie, ya ing bayung bie. Akilala de. Anya pin linapit la, siniklod la, at kinaul de bitis. O ita ing pakibat na ning metung a maniwala. Menintun la, ikit deng alayu, pemintuan de ing panabilin ning anghel, kabang gagawan da ita, selubungan no ning Ginung sinubling mebie at ikit de. Agatan da kayu pung lawen ya ing Ginu anting sinubling mebie. Kapayapan, ngana karela, e kayu tatakut. Pamalita yu. Mikit tamu Galilea. Maragul lang responsibilidad den, e ka tatakut. So, ing pamaglakbe tamung papunta king sumangid a bie, king bie alang angga, e dapat masakit. Nune payapa ya, uling atyu ya ing Ginung sinubling mebie, a babie kapayapan kekatamu. Munta ko Galilea, mikit-ikit ta karin. Nukarin ing Galilea tamu? Aakatagmu taya ing Ginu. Atyu keting shrine, atyu keng pamilya yu, atyu keng kaluguran yu, atyu keng obra yu. balang akakit ya't daranasan ing Ginung sinubling mebie, oyta ing Galilea tamu. Anya ipanalangin tamu kaniting misa ing panaun na ning pamanyubling mebie, limang Domingo. Masaya ya. Banal ya. Bakit? Jesus, sinubli yang mebie. Makanita ya. Simbut ne ing kamatayan. Anya, kailangan tamung magsaya. Kakadwa, ing panaun na ning Easter, yapin ing pamagmasusi tamu king pangabuklat na ning banua. A pwede tamu palang milub karin. Pwede tamu palang mipunta karin. Ketang maligayang bie, a nung nukarin, maging kalupa taya bie ing Ginu a sinubling mebie. Kakatlu, e tamu pu sana kakalingwan. Itamu, anak na katamu ning Dios, pauli na ning binyag. E ku kakalingwan ta, e ta kakalingwan ta. Nanung buri nang sabian ita? Nung pare-pareho tamung anak na ning Dios, uli na ning binyag, equal tamu dapat. Alang manabusu. Alang magmatas. Alang magmalati. Pante-pante tamu dignidad arapan na ning Dios. Katataulian, ipanalangin tamung king kekatamung bie, mikakapayapan tamu. Ing kapayapan a igkas nang ning Ginung sinubling mebie kareng aduang Maria a minta king kutkutan. Ipanalangin tamu naman, e tamu sasawa, e tamu mapapagal, e tamu matitikal, lumapit kaya. Samban ya ing Ginung sinubling mebie. Ngeni pu, bendisyunan tamu ing danum. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkaluban mu kaming grasya king kapamilatan ding wagaring sakramento, a pakilala kekami king makapagmulala mung upayang e ra akakit ding panimanman mi. King binyag, gagamitan mi ing danum a kalam mu, a gewa mung maulagang waga ning grasyang pagkalub mu kaniting sakramento. King kamumulan nang penandit ning pamaglalang mu, ing Espiritu mu pengisnawanan na ing danuman, at milyaring sibul nang panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan a yalbug, gewa mung larawan ning danum ning binyag, a babie kawakasan king kasalanan at bayung pamagmula king kayapan. King danum ning dayat malat a malutu, tinaid me ing Israel ibat king pangayalipan, bayang larawan, maging larawan ning banal nang kapulungan ning Dios, a mitimawa king kasalanan king kapamilatan ning binyag. King danum ning Jordan, ing anak mung bininyag neng Juan, at milanyan ya king Banal a Espiritu. Ing danum ampon daya, birian nang minagus king katalindikang na, kanitang makabitin ya king krus. At inyang sinubli neng mebie, ngana karing alagad na a minutus, ume kayu at ituru yu la ring sablang tau, binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. O Ibpa, lingusan me king lugud mu ing banal a kapulungan mu, at ibuklat me kaya ing sibul ning minyag, king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalub mu king danum ning pipaminyagan ing grasya ning Anak mu, lelangan me ing tau agpang king wangis mu, wasan me king kasalanan, king panibayung pangabait, king kalinisan, king kapamilatan ning danum ampon ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi keka, Ibpa, king kapamilatan ning Anak mu, ing itubud me ing Banal a Espiritu, king danum niting paminyagan, mananu na sanang ding sablang mikutkut kambe nang Kristo, king kamatayan a pawagan ning binyag, mibangun la naman kambe na king panibayung bie, at iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, sindian ta lang pasibayu reng kekayung kandila, bayu taya ibayu ing pangaku king kekatamung binyag. Sindian yu pu keni pasibayu reng kandila. Talakad kayu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan, ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, at a mibait kang Nona Virgen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan ampon king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin, lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu, dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la naman ring kayaduanan tamu. King balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, a suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban miyalan tula ing lungkut ding magkasakit tamung kapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing komunidad tamu mikakasalpantayanan ampon sikanan yang minye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, balu mu la ring miyayaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampon pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryo ning pangakabus mi, a inumpisan mi nang pagmasusyan king Eukaristia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linuping na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagparalampu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi a minutus kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyo. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Wirhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martires, at ding sablang banal pauli ning pamamilatan da, manalig kaming merinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin ting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lumusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya na ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Ginung sinubling mebie, iya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu. Pisan metungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Makibat kayu pung amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya birian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngeni magmasusi kayung mitmung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na, ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula, ketang kapagmasusian king alang anggang ligaya. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Deta pung bisang kumang holy water, tsa tunggal mu pu, ne pu. E yu kukua retang ala. Kaybat da kong bendisyun karing kayu kuma, ne pu. Deta pung e yu sinimba keng bale yu, bulusanan yu lang danum, kayu uli. Happy Easter kekayu ngan pu. Jesus the